Вай даиман доккхал де дезаш да Дала вайна даьча дикаех. Эггара чӀоагӀа бусалба наха Дала даь дика да уж бусалба кхоллар. ХӀаьта иман дилла саг декхар ва-кх шийна ховш дола, динца дувзаденна хӀама дӀакхайкхаде а, иштта нийсдар хьалхадаккха а. Къайле яц-кх цхьаннена вай иман дилара бахьан. Даьла къахетамца вай мехка воккха овлия Кунта-Хьажа веча, Дала къайле гучатоайолва цун. Из бахьан хинна иман дилла, цу диканга кхаьчар гӀалгӀай къам. Дала къайле цӀенйойла цун, Иласха-Юртарчун а, Дала байташ меттарча овлияий. Даьла вели волаш, дунен бала согту шийна тӀа ийца, е дуне дита а дита, адамашка даӀват деш, адам Даьлага, дий, хьастдолташ, адам Даьлага делхадеш баьхкача овлияашха Даьла воккха вели волаш саг ва из Иласха-Юртара вар. Дала цун беркат, цун ниӀмат юкъе дӀа ма доаккхалда вайна. Из вай мехка воагӀача хана вай Ӏаьса а долаш, тхьовра, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча волча заман чухь, цу хана шоай лоӀаме болаш, дуаш молаш болаш, цхьаккха мах бар, саг йоалаяр фуд ца ховш, кегабенна хинна болаш бола цу Ӏарбашта юкъе, Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча гучаваьнначул тӀехьагӀа, из цу имане боалабаь, боадончура хьаарабаьккха, сираш новкъа баьхача мо, цу халкъ нийсдарах тара, укх вай мехка из гучавалар бахьанца доккха нур дахьаш венав из. ХӀана венав аьлча, вай а, вай, дий хьона, ну, иштта цхьаккха Даьла ва аьнна ала йиш йоацаш, тӀекха ухаш хаза ма хазадий вайна лоам. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, Даьла цаӀ вар тӀаэцаргдац оаха, имам Шамала цкъа шоц кхо духьалу а, лата-лата, тхоай даьша леладаь дин дутаргдац оаха аьнна, иззал Ӏаьса болаш, цу наькъа тӀара баббоацаш из чӀоагӀбеннача хана, цу замангахь гучаваьннав из. Из гучаваьнна, из вай мехка воагӀача хана, вайна массарашта хеза да из, цун воша Мовсарас а, из вешача наха а, Даьла, вай ца дезача хана товр де воалл-кх хьо. Вай дезар белхабе воалл-кх хьо, ма вадалара хьо цига. Цхьа кӀезига ший мурдий тоаба йоалаеш, хьавенав из вай мехка. Из вай мехка воагӀа аьнна шоашта хезача, ва ва аьнна волаш вола тахан тхьамада оалаш ма хиннабий, тхьовра юрта боккха болаш нах хиннаб, денал долаш нах хиннаб. Даьла, е малув вайгара дин дита а дита, кхыдола дин тӀаэца аьнна, вайна тӀавоагӀар аьнна, шоай долаш болча низаца, герз долчо герз ийца, тур долчо тур ийца, бахьа бел бий аьлла, Ӏоарабаьнна цар, цунах бӀаргакхийчул тӀехьагӀа, шоай куфралах, шоай хьалах беха а беха, фу де деза тха Даьла дин тӀаэцаш хилча? Ма беркате хьаьша ва хьо, чу мел дола хӀама хьа кӀалтӀа ма даьннадий тхо, хувца ма деннадий тхо. Хьо тайпара хьаьша укх мехка гуча ма ваьннав, аьнна, цига цар ала аьнна, цига шахӀадат доаладайта. Цига вай къам имане доаладерзадаь юхавийрза саг ва из. Иззал беркат дахьаш вай мехка вена, вай мехка вена. Ламаза, мархийна, вӀаший лерхӀам хила безаш бола лерхӀамана, кхыча вирдехь болча наха юкъе лелабеш бола лерхӀам, бусалба сага хила мел дезаш дола хӀама вайна хьабелгалдаь, иззал халкъ нийсдаь, лаьттан тӀа хьабаьхка болаш бола цхьан овлияъ саго, из гучаваьлча бӀарчча къамага иман дуллийташ хиннад аьнна, хӀанзалца е йоазонца, е Ӏаламнаха дувцарца цхьан сага хеза дац. Цар иман дуллийташ хиннад цар, кхаьннега, виънега, пхенега иман дуллийташ Ӏабдул-Къадир Джилани хиннав, Дала къайле цӀенйойла цун, Джунайд Багдади хиннаб, кхыбола овлияаш хиннаб, амма бакъда къамага иман дуллийташ, цо иман дуллийта болаш болча наха из беркат кхыча дӀа-хьа детта а детташ, бӀарчча къам чулоацаш, пайда боалаш бола овлияаш, бакъдар аьлча, цу тайпара лаьттан тӀа овлияъ кхы венав аьлча бакъ дац, иззал Дала беркат дахьаш вена хиннав из. ТӀаккха иззал волаш вола из беркате из, цо кхебаь болаш бола мурдаш, уж хиннаб овлияий дарже болаш. ТӀаккха из ма вола Даьла вели лаьца а лаьца шоай устаз дӀавига аьнна аьлча, моллагӀчунга кхоачаргбола бала хиннаб, моллагӀчунга кхоачаргбола бала хиннабац царга кхаьчар. Вай мехка латташ долаш дола беркат, ниӀмат, Даьла пурамца, Даьла къахетамца, шийна дукха безаш болаш бола ший дика лаьш, ший дика валеш, вайна юкъе хьона гучабаьха, цар беркат хӀанз а тӀехьа вайна юкъера хада-хада денз латт аьнна вай дог тешаш да, Даьла къахетамца, цунах, дий хьона, беркат, ниӀмат, дий хьона, вай хьаэцаш да аьнна, иштта дог тешаш да. Вайна, дий хьона, цу овлияий белхагӀа тахан дукха, дий хьона, уж овлияаш къоабалбеш, овлияаш беза безаш, царна тӀехьа латташ, дий хьона, цар вайна никъ дӀа мишта бахьа беза, вай, дий хьона, бусалба мишта хила деза, хьабӀаргадайта, вай цу никъ тӀа нийсдалаш тахан дӀадолхаш да Даьла къахетамца. Вай, дий хьона, къаьстта хӀанз Дала къайле массе овлияий тоавелла Илсхартара шайх тахан кхоалагӀа долаш долча январь беттах ден чу иштта мехках ваьккха аьнна оалаш да-кх вай. ТӀаккха из Илсхартараш, Дала даржехь лакхваккхалва из, тхьовра ма аллара, дий хьона, вай мехка болаш болча, дукхагӀа болаш болча овлияий устаз хинна, цар шоай, дий хьона, устаз лаьца, иштта, дий хьона, вай тахан, хӀанз масала, со цхьа устаз къоабалвеш вале, са устаза устаз ва из тӀаккха. Нагахьа санна ший сий долаш волчо, ший лерхӀам беш волчо, ший даь-даь мо сий де а дезаш, дий хьона, вай юкъара устаз ва Илсхартара шайх, Дала даржехь лакхваккхалва из. ТӀаккха цо вайна, дий хьона, юхе бита болаш бола болх мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, вайна цунна хьакъехьа дувцаш, хьа мел хозаш долаш дола къамаьл миска а волаш, хӀаьта, дий хьона, цӀена Даьла лай а волаш, хӀаьта, дий хьона, курсант а воацаш, ший кулгаца хьадаьр мара, дий хьона, дуаш а воацаш, ший дегӀа хьакхадолийташ а воацаш, иштта, дий хьона, дика мел йолаш йола оагӀув вайна хьабӀаргаийта, къайлаваьнначарех, дий хьона, вай лоархӀа а лоархӀаш, иштта, дий хьона, воккха, веза, дика шайх ва из. Кунта-Хьажа мехка ваьккха ди дицлуш хилар тешал да, шера-шера цунна тӀера сагӀаш доахаш, Даьла хьоахавеш, дукха мажлисаш дӀакхоачаш хилар вай мехка. Цига духхьал вай мехкахой хинна Ӏац арахьара хьаьший хул тӀабаьхке. Из а Илсха-Юртара устаз къоабалвеш, лоархӀаш дукха нах хилар да. Цул совгӀа из ваь ди хьамсара хиларца цу дийнахьа сагӀаш доах. Тахан Хьажий дезалаш, из мехка ваккха яхаш, Хьажийна тӀехьа бийлха ди да ер, цун муридашта тӀехьа бийлха ди да ер. ДегӀа хоттаденна долаш Ӏиндар санна, цу ший устаз, ший вешех хоттавенна лийнна, цун воша Мовсар мехка ваьккха ди да ер. ГӀайгӀане хила дезаш ди да ер. Хьабенар фу болх ба? Аз таро ма аллара, шахьараш йохаеш, мохкаш дохадеш, цӀий Ӏохуйташ, да дезалах къестабеш, латташ тӀема юкъе, Даьла цаӀ ве, пайхамар бакъве, зулам дӀа а даха, вай Даьла, пайхамар хьехавеш. Ха-зама дӀайоде, дика нах бицлуц, уж биц ца балийта декхарийла ва хӀара саг. Хьалха денз къаман яхь денал лоаттадаьраш уж ба. Цу наькъа тӀа хоза ларйита, эздий масал гойташ, тӀехьа тӀакхувш боагӀача кагирхошта дӀабахачарех ба уж. Ала деза-кх, къаьстта бусалба динца котало яккхар вай къаман юкъе геттара сий долаш, лерхӀаме хул. Царех хиннав вай мехкахошта вовзаш хилар совнагӀа, арахьара къамашта юкъе вовзаш хинна уж яхар аьнна тешал. Боккхагӏчар дувцачох, вай мехка воккха овлия Кунта-Хьажа, Дала къайле гучайтойла цун, венача хана цу мехка белгалваь хиннав йоах тешал. Из цӀавийрзачул тӀехьагӀа, Даьлахьа, уж гӀалгӀай хьона тӀабаьхкачар-м иман дилла хургбаний цар. Доккха къам ма дий из, юхе бисачарех фу хилар царех аьнна аьлча, цигача кистол даьд цо, оалар, шох цхьан саго хин йисте дӀатӀаваха кхера Ӏочутассача, фу ду цу кхерас? Даьра хьажа, го баьккха йиъ-миъ талгӀенаш дӀа ма йохийт цо. Хул-кх из вай кхера Ӏочутассача, хургья хӀаьта гӀолла. Из мо, дий хьона, из еррига гӀалгӀай чулаьцар шоана цо. Ди, цу вайца тӀабаьхка иман долаш наха, цар беркат дӀа а дуллаш, из еррига гӀалгӀай чулаьцар шоана цо, аьннад цо, оалар. ТӀаккха юхера ше цӀаводача хана, из накъаваха дӀабахача наха аьннад цунга, оалар, Даьлахьа, хьо-м тхога иман диллийта дӀа цӀаводий, малув тхона хӀанз воккха а ваь Ӏа тхо вутар, аьнна аьлча. ТӀаккха ший-ший хоржаргва мотташ, цӀи йоаккхаргья мотташ, хьал дола нах хиннаб цу юкъе, таро йола нах хиннаб, цхьаболчар цӀи яьккхай, оалар, вай мехка цӀи хеза болаш бола нах бий, уциг малсаг, хьанех, иштта цӀи яьккхаш болаш болча наьха. Юхера иштта дахьаш, дий хьона, тиша кетар тӀайийха лаьттав из, оалар, Ужахьнаькъан хиннав, тӀешал яха цхьа дика саг. Цунна ӀобӀарахьежа, из Ӏолатта тиша кетар я шоана, аьннад цо, оалар, шун тхьамада, шун воккхагӀвар. ТӀаккха цар Ӏемае аьлча, ше къоабалвеча наха воккхагӀваь ша вутар из ва шоана, аьннад цо, оалар. Из хала хиннав из тӀешал. ХӀана аьлча тӀешал иштта шийна из мала хургвий, цунах хургдар фуд ца ховш хилча-м, вай устазо белгалвергвацар. Кунта-Хьажас кхайкадаьр къадарий тӀарикъат хинна дале а, дукхагӀа цо баь хьехамаш бар боккхагӀчар дувцачох, вирдаш къаьста ца дар кхыча устазах гӀерташ вола саг ший кхайкабаь наькъа тӀа из ца хилар. Цох хьахов вирдаш къаьста йиш ца хилар, из къаьстар, из боккха ирча болх хилар. ХӀана аьлча бусалба нах вирдашца къовсале йиш яц. Дала ший сийдолча Къуръан тӀа хьайоах: иман мел диллар вежарий ба, шоашта юкъе хӀаравар барт тоабе декхар ва. ТӀаккха хӀара саго кхетаде деза боккхий овлияш байтарца Дала воашта даь дика. Цар хьадена тӀарикъата наькъаш Далла тӀадолхаш хиларга. Иштта боккхача овлияша лийнача метте, цар гаргарча наха зерате вар, из деза хилар дукхача дийшача наха вайна белгалдаьд. Вайна массанена хьамсара волаш волча цу Илсхартара шайх, Дала къайле цӀенйойла цун, цунна са хьамсара долаш, аз, дий хьона, дагахьа къоабалдаь, масса болаш болча нахана юкъара долаш, дий хьона, хоза къамаьл да дукха долаш цун къамаьлашта юкъера. Из малагӀа дар аьнна аьлча тӀехьагӀа, Даьлага кхаьча волаш вола, цӀенача Даьла лаьа во, де хьакъ долаш дола къамаьл да из. «إذا سمعتم قولا مني», аьннад йоах цо. Согара да аьнна шоашта дош хезача, «فانظروا في الشريعة الغراء», къаьга долаш долча шариӀата чу хьажалаш аьнна. «إن تجدوه فيها», аз аьннад яхаш долаш дола дош цу шариӀатаца нийслуш шоана корадоагӀе, «فهو مني», согара да шоана, аз алар бакъ да шоана аьнна. «وإلا», нагахьа санна шариӀата духьале везаш из дош дале, «فهو كذب محض», сона тӀакхелла болаш бола цӀена оап ба шоана аьннад йоах. Цудухьа дий хьона масса волаш волча овлияъ къамаьл Даьла КъорӀанцеи пайхамара шарӀанцеи нийслуш хиннад, хӀана аьлча тӀехьагӀа цар шоаш йоах, тхо овлияий тоаба даиман ца хадийташ, шариӀатеи, хӀаьта дий хьона, кашфанеи, къайленеи гучайоалаш йолаш, Даьла оагӀорахьа гучайоалаш йолаш, кашфанеи шариӀатеи тарзе даиман бе доал тхо йоах, урагӀа хьалдоде къоабал дац оаха йоах, дайлой къоабал дац оаха йоах. Шинна оагӀорахьара цхьатара нийсденначул тӀехьагӀа мара халкъа юкъе дӀаац оаха йоах. Из мисал Даьла КъорӀанцеи пайхамара шарӀанцеи, Ӏалайхи ссалату вассалам, нийсбенна, цу тӀа хьаллатташ хьа а баьхка, чакхбаьнна болаш бола Даьла овлияаш ба уж. Вай из дин ца дуташ, тӀарикъат ца дуташ, мехках даьлча, цӀадаьхкача, бакъдар аьлча, вай мехках даьннача хана, вай боккхийчар оалар хеза хургда шоана, эггара хьалха цу мехка сухьбате оршот бийса вӀашагӀъелла дӀаболабеннараш а цу хана Илсхарчу Хьажий мурдаш хиннаб. Бакъдар аьлча, цу хана цига вай Ӏокхаьчача хана къадирий бараш, накъшбандий бараш цхьана гуллуш хиннаб, цхьана сухьбате хиннаб, цхьана ламаз деш хиннаб, тахан иштта хила дезаш да из, тахан иштта хила дезаш да из, хӀана аьлча, уж Даьла меттара овлияаш, уж вӀаший гаргало йолаш баьхка, Дала са гаргара нах ба аьнна нах ба, цунах царна тӀехьа даьза вай доле, вӀаший лерхӀам болаш, цу воашта даь васкет лорадеш дӀадаха дезаш вай да. Даиман цун дегӀа хотта Ӏиндар санна, ГӀаьз-Хьажа, Ташо-Хьажа, Оккхаш-Хой Махьма, уж боккхий, уж Даьла овлияаш, царех хоттабенна лелаш хиннаб уж, оалар Ӏумара, цхьан дийнахьа уж берригаш овлияаш цхьана болаш, цхьан мажлисе багӀача, хаьттад оалар, ламаз ха хиннайий вайна, Ӏуйра ламаз ха хиннайий вайна, аьнна. Цун юххе ваьгӀа оалар Оккхаш-Хой Махьма яхаш, накъшбандий тӀарикъата саг хиннав из оалар. Из ГӀаьз-Хьажа, Ташо-Хьажа, Оккхаш-Хой Махьма. Ламаз ха хилча, е яха гудар хьахьокхаргья шоана, аьннад цо оалар. Цул тӀехьагӀа цхьа зе дикка ха йоаллаш, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, хьанийсвеннав из оалар Оккхаш-Хой Махьма. ХӀа, хӀанз ламаз ха хилар шоана, аьнна, аьлар цо оалар Хьажас. ВӀаший мажлисе цхьана гулбалар долаш, цхьана бахар долаш, цхьана бахкар долаш хиннаб уж. ГӀаьз-Хьажий, Ташо-Хьажий, вай устазий, Курчал Хьажий фусам-нана йоаллача, рузба цхьана деш цу чу гуллуш хиннаб уж оалар. Уж нах къесташ баьхка бац. Вайга вай устазо хьадаь васкет да. ВайгӀа воацаш кхыча вирдех саг шоашта юкъе нийсвелча, моастагӀал юкъе доацаш хилар белгало ма йий из, магӀа ваккхалаш, лерхӀам белаш, пхьегӀа сов яккхалаш, шука сов даккхалаш, шоашта тхой цар устазах лаьца хоза хӀама алалаш, аьнна, вайга хьадаь васкет да из. ЛерхӀа везаш хилар. Уж овлияаш баьхка бац бусалба нах бекъаш, уж овлияаш баьхка бац пайхамара уммат декъаш. Уж берригаш овлияаш Даьла Элчан никъ нийсбе, тоабе, из къоабе, из Элчан гӀайгӀа мел хургйола, цун бала мел кхоачаргболаш дола хӀама, цу Элчан орц да-кх из берригаш овлияаш. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Бусалба дин довза гӀерташ волча сага хӀанз мо вӀалла кхы паргӀато хиннай хьогӀ аьнна хеталуш да-кх, селлара вай мехка дин Ӏомаде хьужаренаш, иштта исламски заведенеш хиларца. ТӀаккха моллагӀа къовсаме хӀама иккхача, ший кхетамца дашка ца хьожаш, дийша сагага хатта деза цу тайпара дола хаттар. Дала Ӏазза ва Джалла ший Къуръан чу хьайоах, оаш дӀахатта ховчунга, нийсагӀа аьлча, дина кхетам болчунга, шо ца ховш долча хана. ХӀана аьлча, вайл цхьацца долча хаттарашца моастагӀал а, халахетараш даха йиш йолаш дац вай. Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Шоана дӀахала, йоах, уж Даьла овлияаш, уж Даьла овлияаш, шоашта тӀехьа, дий хьона, кхерам боацаш, шоаш гӀайгӀане хургбоацаш бола Даьла лаьш ба шоана уж, йоах. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Даьлах кхера-кхераш, иман дилла хиннараш ба уж, йоах. ТӀаккха тахан цу дешо вайна хьафахийта аьнна яьнначул тӀехьагӀа, уж овлияаш, тахан овлияаш вайга ала йиш я, вай даькъе дола овлияаш да вай, ولي العام، ولي الخاص аьнна. Уж къаьстта, дий хьона, Дала шийна гарга бигача овлияаш ба. Уж дукха беза вайна безаш хилар, царца дукха лерхӀам вай къаьстта хила безаш хилар цу аято гуш доаккх вайна. Цхьаькха а да вайна къаьстта, дий хьона, хӀанз тӀехьа боагӀаш болаш болча кегийча нахага ала ловргдар сона. Цу овлияий хьакъехьа цхьа, дий хьона, иштта Ӏилман дукха гаьна баьнна боацаш, е вӀалла Ӏилма дийша боацаш кегийча наха цу овлияий хьакъехьа цхьа майра хӀама оал. Цхьа майра дош оал, ер де дезац, ер де деза, ер хьадаккха деза, ер дӀадаккха деза аьле. Из ала дезараш Ӏаламнах ба, шариӀатехь эза, дӀадаккха дезар малагӀа да, де дезар малагӀа да. Нагахьа санна, дий хьона, дагадеххар цу овлияий хьакъехьа дувца-дувцаш, уж овлияаш эгӀазгӀоргболаш дола хӀама нагахьа санна цар оале, Элчано, عليه الصلاة والسلام: «من عادى لي وليا فآذنته بالحرب», йоах шоана Дала, йоах. Са валена халахетар даь волаш волча сагага аз сайна гаргара тӀом дӀакхайкабу шоана, йоах Дала. Дала шийгара тӀом кхайкабергбац ший моастагӀчун мара. Цудухьа овлияий хьакъехьа оалаш долаш дола хӀама лоралуш ала деза саго. Вай ма яхац, овлияий хьакъехьа мел дувцаш долаш дола хӀамаш бакъда яхац вай. Амма бакъда, бакъдараш хургда цу юкъе, харцдараш хургда цу юкъе. Вай цудухьа яхар тхьовра вай хьоахадаь долаш дола, вай сий долаш волаш волча Илсхарта шайха къамаьл цудухьа хьоахадир вай. ШариӀатаца нийслуш дале, согара да шоана, шариӀатана духьале еш дале, согара дац шоана. Цудухьа из цунца нийсде дезаш бараш дешарах кхетам болаш бола Ӏаламнах ба. Веза а сий долаш волча АллахӀо ший къахетамца цу вай, вайна дукха безаш болча цу вай дикача овлияий, цу, дий хьона, вай устазий беркат вайна тӀа эша ма долда. Веза хинна волаш волча АллахӀо уж безар, цар лерхӀам бар, цар сий дар вайна юкъе совдоаккхалда, ше раьза волаш болча наькъа тӀа. والحمد لله رب العالمين. Дала гешт долда Эки Ӏумара, валар Хьажа мехка ваккха лаьш. Дукха даьха къамаьл даь йисте ваьлча, Хьажа Ӏоволавелча, тӀехьа Ӏоболабеннаб оалар мурдаш къаста ца луш. Дукха къамаьл даьчул тӀехьагӀа, Даьллахь, фу къамаьл де деза, тхьовра даь, ца даь къамаьл де воалл-кх аьнна, юха Хьажа юха вийрзача. Далла, Даьла Элчанна, шийна шо вӀаший дукха дезарал дукха дезаш хӀама дац шоана, аьлар Хьажас. ШозлагӀа юха Ӏоволавелар из, шозлагӀа аьннар из хилар цо, кхозлагӀа аьннар из хилар цо. ДиъазлагӀа оалаш хилча кхыдар ала ма дезий, оалар Ӏумарас. ДиъазлагӀа аьннар хьалхарчун маӀан долаш. Цу Далла, Даьла Элчанна, шийна шо вӀаший ца дезарал ца дезаш хӀама дац шоана, аьнна, оалар. Тахан вай устаз къоабалвеш, цун ларах вай дӀадаха гӀерте, вай вӀаший мега деза, вай вӀаший деза деза. Цо кхайкабаь болаш бола никъ лелабе беза. Ше дӀахьажал, дӀаийлел. ДегӀастен мел волаш вола саг, цунна тӀехьа оттаргволашехьа, ший Даьла кхела мутӀахьа хинна, мехках а ваьнна дӀавахав из. ТӀом кхайкабаь бац, вайна маьрша йиттай, зулам кхайкадаь дац, вайна дахар ираз дитад цо. ТӀаккха цунца цхьана вай никъ беш дӀадолхе, вай вахар ираз хургда.